Mon pas bâdâ mangkèn ngatèla' Pangèran, ca' neng aliran-aliran sè sobung. Bisa katèngal Pangèran. Oh, rèya, rèya, Ghustè Allah, Ghustè Allah. Wah, jhâ' toro' wis. Tako' ta' salathè. Aliran apa bhâi la. Katè' ta' padâ bhâreng ghuru. Aliran ta' wajib Jum'atan, jhâ' toro'. Mon sampèyan terganggu bi' bâdâna majelis nèka, terganggu bi' aliran nèka, lapor ka aparat dhisa. Ma' nyalènnè rèya. Salaman lakè' binè' ta' pa-apa. Marè dâ' iyâ ta' wajib Jum'atan. Abhâjâng cokop enga'. Insyaallah bi' ghuruna nemmo neng ghir-pèngghir jhâlân sè ètatemmo la onjhur, adâ' sanadda nèka. Mon sampèyan ngajhi dâ' ghuru, ngajhi dâ' ghuru, sè ghenna ghuruna, maka terros ghuru dâri ghuru, ghuru dâri ghuru, terros silsilana nyambung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi jhâ' bân-sarobân. Wah, rè anè, rè aliran anyar, rè. Pajhât bâtaka manossa nèka senneng bhârâng anyar. Bâtaka manossa nèka senneng bhârâng anyar, ta' senneng dâ' bhârâng laju. Maraghâna Ghustè Allah nèka ta' bhusen narèma ibâdâna sampèyan, sampè' sampèyan dhibi' nèka aromasa bhusen. "Innallaha la yamallu hatta tamallu." Ghustè Allah nèka ta' pernah rassana bhusen sè narèma ibâdâna kaulâ bi' panjhennengngan, sampè' kaulâ bi' panjhennengngan nèka aromasa bhusen dhibi'. Lho, bilân rowa bhâjâng dâ' iyâ tok, rè. Adâ' ta' bhâjâng sè nyar-anyar, sè semmo gaya, dâ' iyâ la. Nga' sabbhân rowa kan semmo gaya. Allahu Akbar, dengan menyebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lho, lè' èartè dâlem bhâjâng. Ta' kennèng mon nga' nèka. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan jhâ' pang-ghâmpang noro' orèng sè ta' temmo olo onjhur, sè ta' temmo thok-sapetthok ka. Lamon èlmo ghellâ' la matako' ka Ghustè Allah, semakin semangat è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah, semakin jauh daripada perbuatan maksiat sè èlarang dhinèng Ghustè Allah, iyâ rèya èlmo aghâma toro' mon nemmo kadhâ' rèya. Massè la ajuba'an. Massè la ngalèlèt surbanna. Massè la jângghun nga' katè sarambâi saompama. Kèng mola ta' padâ bi' ghuru, ta' padâ bi' ulama sè ètoro' kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' toro'. Paham? Nah, noro' bunte' alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdatsat, noro' bunte' ulama sè nakona, jhâ' noro' bunte' dâ' orèng sè nyar-anyar. Bhârâng anyar sakejjhâ', iyâ sakejjhâ' terkenal, kèng ta' abit. Toro' bunte' ulama sè kona, bâdâ manakibbhân, bâdâ tahlilan, bâdâ yasinan, bâdâ dibâ'ân, bâdâ sholawatan, bâdâ ziarah kobhur, bâdâ haul, bâdâ maulidan, bâdâ macem-macem. Toro', alaikum bil atiq, tettep rèya. Wa iyyakum bil muhdatsat. Tè-atè jhâ' noro' orèng sè nyar-anyar. Ta' kèra serra' bhârâng anyar, jâ. Dâgghi' polana cèthagghâ buthak, la gawo'. Wah, arèya buthak cèthagghâ rè. Cè' wo'-gawo'. Arèya anu rèya. Mon adzikir jâ nangès. Mon adâ' orèng kèk-ngèkèk, marè nangès, bujâr, aroko'an, cekakan. Ghi' buru nangès la ghellâ' kèk-ngèkèk. Dâremma ma' pancès. Yâ, ta' sapancet-pancès jâ la. Mon nangès, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," ru-ghâru. Marè nangès, ta' kèk-ngèkèk bi' kancana. Apa èsowan, "Cuk, anu, Cuk, kakè, Cuk." Lha, jhâ' ghi' buru nangès, ta' membekas. Bânnè pancet mon kadhâ' jârèya, pancès. Jhâ' toro' bunte' rèng.